Patumi aruni phain ko ratrok siarni lakhain ko ratrok Duarbaguri MSc constituency ang kang Deithor Higher Secondary School along School Managing Committee Lapen Public atum Chelang petpen meeting ke padopon. Lason si Deithor Higher Secondary School along School Managing Committee President Moses Langne kichari pona melong kachetong dun basa terang rongasar sarsing terang angjok hanse rongasar jiten hanse bapuram singnar arongasar Andrew singnar Lokhimon Tobi rongasar Edward Tobi Duarbaguri KSU President Sarkuru terang Advisor Amoron terang SMC members Anderson singnar members Ampu hanse piben chenglok Deithor social worker tum chetong dununti Pini Jasimet petpen kachingwai mate chiparai ponke kidam tang principal Nirmal Saikia Phan Carbino Thomas Council hinpen suspension notice pipon detlo laso puthak uthot Carbino Thomas Council hinpen vice principal Gitika Bes Barua Haloya Phan principal arpukini kepek pon pusi notice pipon lo sitame Deithor arar tumke chedon dunde Gitika Bes Barua Haloya Phan ke athema kidam tang surini ra inkora ki thomaning kanta class ke en kompik anputa students atum pen than ponenti Lasi Gitika Bes Barua Haloya Phan Carbino Thomas Council hinpen piloki pupong la phansi bikok boma tangte kapre ka phanlo principal ke pek ponji Lasi Deithor area lompen Gitika Bes Barua Haloya Phan chedon dunde pu raratun pen ningje ponenti penke president Moses Langne hinpen kaningje ponke education EM Richard Tobia Phan alam palipu lapen aling pensitame education EM Richard Tobia Phan chingki poputa thangpong tangte students pen president kaningje lamne arjusina labang ke non mat ke authority mate head office lo IS office pen lo lapen se ala tuma da alu mate order alu nang peoples tami non mat kini tum karju kang ateng ke dang ni tum teachers tum phan karju anabang ke verbally lason ke theni do pus klang loi tami nili tum non mat ke da order alo bang ke nang le lang pus alang tum phan pachini la ke bang ji arni nang le lo pulo tang te ni tum klar dak pe nang le tum phan than pachini pon thubo nayan tun patay ni wet chune patay ni wet pachurai re Nitum ani vang na vang matini tunge la an absent no e amper vang po la somem ke vang po office nang do chot po lan velon ke itum chang dam lo alang ba king su de po just nang thak dun he amper ye hesar ban itum complaint bin dam lo nge hesar da pu pe bo Hana pu dun de nitum Gitika Bes Barua haloi ke non next ke principal ko nali tum student chedon ma chedon itum chedon nun de la phan ke mane nitum idam tang por nitum han class nan e ko son se itum chedon po matiri student nun ta pene ke la si principal ko nali tum chedon ma te chedon de people chedon de ke lage mane class ta na than busita me theklong le pinang ni enolong le pinang lalong ke angke la so Bes Barua ke pilo subject na ke subject na ka education ke la langit phan ke chedon de ke chedon de la bange News report Carbing Long Live